Masih bocor di muka, masih. Ayo, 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 ayo. Ayo. Nah, ini maksudnya. Nah, taran-taran hidup dari lemo sih. Nah, pakai dipak-pak terkau, nah. Hah? Lah, bahaya, nih. Ini kan ada undang gua bangkrut. Ini bahaya nih. Periksa mana? Nih. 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 Bahaya nih. Ayo, Ida Dané sareng sami. Niki galah becik niki. Yén Ida Dané né seneng ugig. Nyaranin pangliakan niki. Niki sampun kesempatan nyaranin ngajin pangliakan niki. Ngiring niki timpal titiang di Bengkulu niki. Saking kabo-kabo Banjar Damilumo makaé di Golden, ditu di Kuta. Dadi tukang listrik niki sampun. Lengkap niki. Oh, nomor telepon niki 081 9 tiga kali 20 451 niki sampun. Aji ini saking kabo-kabo. Ngiring pintorné sasari. Ada ngelejit si bangun? Hah? Daya anci baru cimut kelo sing ada tuli jam 7, sing ada sudah bulat daya anci. Loh, alo sini di bulat. Ada siapa alo cicican lagi minta cing, ini macam mati, ini aja tidak ada, ini mati, oh, ibat, ibat, cing, ini apa? Cing, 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 mati, cing, hidup, ini hidup, ini hidup, cing, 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 hidup, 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 cing, hidup, hidup, cing, hidup, cing, cing, hidup, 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 udah, jangan minta cing, udah, jangan, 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 jangan. Om, telolet, Om. Aing cara pindah kan mau cing. Héi, di griya né, di griya né, nang ci panati, udah ada sekali ke rumah ci, ada ci ngomong. Yén orang di penjara. Ada masih ngomong. Karuan ci uli di kabo-kabo ci main kata ngayak. Wan ci. Belang ci ngomong matut. Pemangku. Ya, berangkat takut-takut itu mudik. Nah, ngomong, ngomong sih, ngomong. Cepat mati. Sing awak ngomong. Iya. Cang orang ci bangké. Berpikir nah ci, ada bangké kéné bagus né. Dija ci ngayah nengul cang bonawang di griya, di gumi Bantiran. Kadén ci cang awak teka ngayah mai, ngrastiti pangrahayu, jagat Bali pamekas, apa buin lantas jani menginjak tahun baru. Selamat tahun baru 2017 untuk Krama Bali dan Bali TV. Tetap jalan. suksman ci, Bo. Hah? Apa ané suksman ci? Oh, nyambut tahun baru. Ci ngatgatang di griya ada liak di gumi Bantiran tawang ci. Bani-bani ci ngayah mai tawang ci, apa artin gumi Bantiran tawang ci. Apa mih ci? Tujuan gumi Bantiran. Bantiran. Tumbén ci mai kali kok ke Bantiran ngayah nang ci nawang gumi Bantiran, apa ci? Adi tumbén orang ci. Di griya cang tumbén ngayah. Bedajanan, bedelodan, bedanginan, bedauhan, bo sai cang ngayah. Ngayah ngudiang tawang ci. Ngudiang. Ngalap nyuh. Nah, apa ci Bantiran to? Bantiran. Bantiran. Tidak main-main panglingsir pidan ngaé parab, ngaé nama, ngaé adat. Oh. Madasar ban sastra luwih, artiné pasti mautama. Tetapi bagi cang versi Kakurgonang Bengal Bengul mengatakan sedikit berbeda, tetapi dengan makna yang mungkin sama. Apa artiné? Bantiran. Bantiran. Alih di sastrané. B A. B A. N. N. T I R A N. T I R A N. B. B. Artinya budaya, A artinya ajeg, N artinya nirmala, T artinya tentram, I indah, R rukun, A aman, N dan nirmala sekali. Kita nih buat kita wanci. Cai. Sombong sih. Tadi cang lagi sombong. Nah, itu perantau nak wéh duri sading nih. Lu jangan ada macam sih, ada mau tetangga aja sading. Boleh jangan bergaul, jangan. Nah, itu bukan bergaul, nah, jangan aja bergaul itu. Itu sih bergaul. Iya, dah, kamu siap. Wih. Ci, kan deh, oh, ngawak di si éling itu pasti ingat. Iya. Oh, dia ndak éling pasti ingat. Kan, anu tuh kan benar tuh. Dija ci maan bahasa ka kita. Yé, kan masuk, Cak. Dija ci masuk. Yé, kuliah, Cak. Dija kuliah. Ci putus. Umur ci putus. Banding tu. Apa kéné? Fakultas. Di fakultas dija ci masuk. Yé, ditu di Badung. Dija tu. Di Warmadewa. Warmadewa. Oh, di sampingnya ada mesti. Apa tu? Rama Dewa. Umur ci Rama Dewa, ada ci Mahabharata. Itu ada terkenal dua, Warmadewa, hah? Jalan Sudirman di tangga itu mesti kampus Udut. Sudirman. Di kami itu, kampus Udut. Udut. Apa tuh? Unut. Unut. Udut. Keles, hurufnya bensek. Udut. Nanti, saja ci masuk. Hah? Apa pelajaran maan di sekolah? Hah? Apa ké ci maan di sekolah pelajaran? Yé, nang gitu. Apa ci maan pelajaran sekolah? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Oh. Di kuda ci maan? 14. Sing sombong, Cak. Liwat sampai ada ke 14. Lén bahasa Indonesia apa perada pelajaran? Iya. Bahasa Inggris. Di kuda ci maan? Iya. Siap. Wah, iya. Iya, lén gitu. Iya, IPS. Di kuda ci maan? 100. Di kuda. Oh. Yén matematik di kuda maan? Wow. Bantiran, aéng mesti ngajo bantiran. Penting nawang artiné. Bantiran. Bantiran. Ban. Ban. Tir. In. An. Artiné. Bantiran. Jadi maju mesti cang. Aduh. Bantiran uli di Aban, kalau mau sabo bantiran, sekarang ada bantiran. Uli désa Aban, di Tegal tuh, nang ci. Ci Aban, Aban. Boleh itu. Oh, ayo kepupuan. Aban, Aban, Aban tiba. Mau kejang kepupuan, kejang Aban, Aban. Aban, kudu Aban nih, lain Aban duluan. Kok kudus bungut ci saja aja gitu. Hah? Saja aja gitu. Sini kawan ini. Sekarang apa sih? Bantir. Bantiran. Ban. Ban. Roda. Apa? Roda. Roda. Neng cek yén cek roda apa benar ban tu roda. Nah, ban tu roda. Roda apa? Untuk menggerakkan suatu mobil. Itulah ban. Apa hubungannya bantir ada ban itu? Nah, ban untuk menggerakkan. Tiran. Tiran. Setir. Setir. Iya. Begitu. Yang sing ke depannya setir, mobil sing tidak berjalan. Hubungannya? Hah? Hubungannya? Inilah desa Bantiran. Iya. Aduh. Lu malu-malu sih kan. Yang kewa-kewa dia wong les. Aduh, Ci. Luar biasa. Ya, apa bisa, Ci? Ci ngedéng kebisan ngatgatang masekolah di fakultas. Yén saja ci duweg, cang jojoh sing matakon. Bengal, bengal, Ci. Yén né apa adané? Né apa adané? Uli kabo-kabo ci sing mangkin. Apa adané tadi? Né, tiang tenda. Oh, tiang tenda adané. Tiang tenda. Yén misi lampu duurné. Tiang lampu. Tiang lampu. Oh, yén misi telepon. Oh, tiang telepon. Oh, tiang telepon. Yén misi bendera. Oh, tiang bendera. Yén bojog isi. Yang bojog. Adi kaba lakoné, ha? Adi kaba lakoné? Di kuda aja mah IPS. Nang ci kema lakuang ci. Orang ci mapan seniman bisa magending makangin makauh. Yén saja ci liwat. Ci tes cang ci bisa ci magending. Gampang, nah, cang nak pencipta lagu, cang. Pencipta lagu. Cang pengarang-arang anu. Lagu Bali cang pengarang-arang. Ci pengarang, ci. Sing, cang pengarang-arang. Ngarang kéné. Nyuang-nyuang. Saja, ci. Yén saja ci dua pencipta lagu, sampaikan kepada Ida Dané di jagat Bali makejang, pang mireng lagu. Terus terang, tiang pencipta lagu di pisang, ci. Oh, lagu tiang anu juang aja nu, lagu sedang. Berapa buntut tas nih? Wih, dikit sendiri kan nih. Apa? Lagu cang juang. Apa juang tuh? Ya, lagu cang. Apa lagu cié? Yé, ampura. Wih, ampura. Tuh cing lah tuh. Oh, judul nih. Judul. Yé, Jero Mangku ini. Judul lagu cié Jero Mangku. Jero Mangku judul itu. Nah, coba nah, ini kan judul Jero Mangku. Seko Tabuan siap. Wih. Sok kena Cina. Cing seko Tabuan. Ini apa nih? Ini apa nih? Ini apa nih? Eh, misi sing an, seko tabuh. Oh, gitu. Mani seko angklung liwat seko nyawan orang ci. Aja, mending mana tuh, Dek? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Stem suara, Dek. Do, si, la, sol, fa, mi, ré, do. Stem suara, Dek. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, nyi, la, pen, tain, kebo. Iya. Do. Ampura. Ampura. Cerita pekak tiang pedidi. Gamel lah, Cong. Iya, gitu. Bodol kayak mau gamel lo ya. Sekarang aja begini, napang pirang kan seko gong ci, sing karuan bubur cang kudus yang begini. Lek sing gamel mau. Aja nyak, nyak gamel. Sing tawang kuliah. Ampura, cerita pekak tiang pedidi. Ané dadi jero mangku tugas di Prajapati, golongan bagian sesari. Yén ini sesari, pantesé pekak tiang pesugi. Malahang lebih man sampingan di sisi. Ngadepin pejati, pepesan pekak tiang man pati, pada tahé tiang sing ngerti. Sing ngerti, nih. Adi bisa ci sing ngerti? Iya, kakén apa batin pejati, nih? Pekak ci, Cak. Tan bina buka porotin lelipi. Sosari telah dijeki, batin pejati dan capeki, mangku istri bakat begenti. Yén mangku istri nagih pipis batinane, yén ning mojeki, yén limane masangin. Sama satak ayu pasangan sing parasa, mangku istri cuma mekento. Pemirip pengorengan dit ne bolong. Mangku istri sidang ngomong, negak nyelok gongkong, sidang orang apa? Mangku lanang wawa wewe, nagih pecel lele, mesap mesene, pipise telah, telah apa mejeki, pipise telah, telah dicapeleki, pipise telah, telah amak mumeti, pipise telah, telah apa Banyuwangi. Kemudian apa Banyuwangi? Apa Probolinggo? Adi kamu apa? Yé, kok Kanjeng Dimas Atma Mitra? Anu, mengadakan uang. Tadi sih orang kan apa nak, oh, anu, udah boleh proses. Oh, gitu? Ngening situ. Memang luwung, kalau luwung kan siap. Artinya ngening situ menyentuh orang lain. Oh, gitu. Kalau menciptakan lagu, sentuhlah diri sendiri. Oke. Keberadaan diri. Itu yang menciptakan. Tapi ci bisa ngening. Iya, cang inah nih nanti nih, cang. Oh, nah, dia kan yang cipta, tawang ci bisa ngening, nah. rauh ngayah iriki ngiring Ida dané sami. Rauh niki titiang sampun bangda kopi. Kopi misi dados bungkus misi kunci. Pun tunas kopi, pati tiang bangda nasi. Mulihné, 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 nasinya. Mulihné, mulihné, pasti mangsa sari. Ngigel di Buléléng, penontoné geléng-geléng. Ya suwun ngamah céléng. Ngigel di Karangasem, penontoné serem-serem. Apa bané masem-masem. Ngigel di Negara, penontoné tua-tua. Mulihné pasti bangka. Ngigel di Badung, penontoné luung-luung. Apa buin ya malalu. Ngigel di Klungkung, penontoné bajang kangkung. Mara bajang macelebung. Ngigel di Bangli, penontoné seksi-seksi. Yén negak di kursiné sambilang nyelek ada. Di griya, di griya, dané jero mangku liu nunas tuntunan dini bungut ci nyelek apa orang ci siluri to. Ngigel di Bangli penontoné seksi-seksi, sambilang nabuh kursi, sambilang nyelek ada. Bungut ci bengkok orang nyelek nah. Sambilang nyelek telepon. Ngotak ci.